Кӧдзыд пӧль альпинист пыравліс челядьӧс бурдӧдан больничалӧн ӧшиньясӧ. «Спас» коми отрадлӧн боечьяс бур традиция серти нин чолӧмалісны нёрпалысь ныв-зонмӧс локтан Выль воӧн. Павел Королёв виччысьтӧм, но дона гӧсть йылысь. Мездысьяслӧн талун зэв сьӧкыд да тӧдчана мог — козьнавны челядьлы выльвося ловру. Кӧдзыд пӧль альпинистлы отсасьӧны сылӧн ёртъясыс. Найӧ видлалӧны гез да снаряжение. И сӧмын та бӧрын позьӧ вӧчны воськовсӧ увлань. А сэк кості челядь пукалӧны нин ӧшинь дорын. Метель ей пела песенку: «Спи, ёлочка, бай-бай». Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. И со стеклӧ сайын мыччысьӧны гын сапӧгъяс, а на бӧрын и Кӧдзыд пӧль. Гӧрд шапка пыдди каска, а вӧла додь пыдди гез. Татшӧмсӧ челядь некор на эз аддзывны. Сійӧ ӧвтчӧ кияснас да лэччӧ увлань, а некымын здук мысти нин петӧ ортса палатасьыс. Еле с крыши-то спустился, друзья. Хо-хо-хо-хо. Махали, махали вам. О! А вы пролетели мимо. Ну, здравствуйте, дорогие мои друзья. Грипп да ОРВИ серти вынсьӧдӧм карантин вӧсна Кӧдзыд пӧльӧс ӧшиньӧдыс больничаӧ эз лэдзны. Та вӧсна юмов козинъяс челядьлы разӧдӧ сылӧн ёртыс. Но зонпосни та йылысь оз тӧдны, та вӧсна налы зэв нимкодь. Максим Белявцевкӧд, коді талун лэбаліс ӧшинь сайын, ми аддзысим му вылас. Сійӧ коймӧд во нин ӧтпырйӧ пасьталӧ альпинистлысь снаряжение да Кӧдзыд пӧльлысь костюм. Мы уже традиционно третий год, получается, проводим такие спуски, поздравляем детей с Новым годом. И третий год уже подряд я являюсь этим Дедом Морозом, который поздравляет детей. Замечательные впечатления, доставляем детям радость и поднимаем настроение перед таким важным праздником, как Новый год. Татшӧм выльвося козин отсалас челядьлы кӧть нин кад кежлӧ вунӧдчывны висьӧм да уколъяс йылысь. А сідзкӧ, найӧ ӧдйӧнджык бурдасны, висьталӧны медикъяс. Помимо Нового года и Дня защиты детей, у нас постоянно за счет волонтеров, за счет каких-то неравнодушных людей проходят всевозможные мастер-классы, всякие утренники для детей. И поэтому мы стараемся все-таки, чтобы ребенок чувствовал себя, ну, психологически в комфортном состоянии. И это способствует, конечно, вот все вот эти мероприятия, которые неравнодушные люди, волонтеры осуществляют в нашей больнице. Быд во челядьлӧн республикаса больничаын Выль восӧ пасйӧ 100-ысь унджык ныв-зон. Волонтёр да бур сьӧлӧма йӧз вӧчӧны ставсӧ, медым козьнавны налы гажлысь кыпыд русӧ, а челядьлысь медшӧр кӧсйӧмсӧ — лоны дзоньвидзаӧн кутасны пӧртны олӧмӧ збыльвывса волшебникъяс, бурдӧдысьяс. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.